karita gundaway gagayem ken kabsat ket mismo nga adatay diti syudad ti Batak tapno di kasta ket umay tayo saksyan detoy panangiyawat dagiti dua a grupo ti tulong nga maipaay kadaytoy pasyente detoy nabaybas itay kalabes iti Ilita Solsona agagayem ken kabsat no apay nga adatay ditoy parkingan tatta ket medyo istrikto iti hospital nga mangala tayo iti footage ken DJ iti pag-interviewan tayo karag iti maseknan gagayem ken kabsat isut gapuna nga imay tayo tatta ditoy tapno di kasta ket ditoy iti pangiyawatan dagiti dua a grupo nga isuda iti nagtitinulong gagayem ken kabsat nga mangbuo iti kadaytoy more than 200,000 nga cash gagayem kirabsat nga maipaay kadaytoy pamilya detoy naisayangkatan ti bypass operation nga daytoy ket dakkel nga makatulong iti kadaytoy panang paagas da iti kadaytoy pasyente da gagayem ken kabsat. So mother, dayti man panagyaman mo kadagiti duwa nga grupo detoy panangipaay da iti tulong iti pamilyayo mother. Naimbag nga malam tayo amin kakabsat at dadigiti grupo iti talo nga ay duwa nga umay mangited iti tulong da kadiji apukok nga at da iji hospital ma'am nga sagsagabay iti sakit nga tinagan na di dyan. Basta remorte extension di otik na sir. Basi lang tinagyan di unag iso nga kanayin nga agkiskisiw agurgurigor sir di apoko. Kanayin di itartaray iti sir no sumrurep. Uri ting nga trabi sir no iso ti pinag-ananangam na daduman no awan o saranda. Awang kat bebe andalatan a sir nga agbigbigat kasya di apo kog sir so nga po agyaman kami kada kayo amin nga naayat ti pinagpuspuso na nga ng tulong kada di apo ko nga agsagsagabay iti sakit kat do di kami to kadlang makasubsupapak apo ni apo Diyos timang bendisyon kada kayo amin nga sangapada. Sir, Ma'am, kalpasan dito napasamak detoy baruyo. Siya sino nga rod tatay iti kangrunaan nga mangtultulong kadakwada. Ta kalpasan detoy panag-viral iti biyang ti social media dito napasamak na ket na dumaduma grupo individual iti mangtultulong ma'am kada kayo. Uwan aduda sir ti naayat ti pinagpuspuso ng adadapi napaniji balay itatay sir nga jak amunoan ang grupo dagijay. Iso sir tada kami mot ito nga mayak nagpa-check up sir ta nag-schedule ti CT scan ko ita sir ta duwa iti sakit ko nga naggidan sir nga cancer lymphoma ken ovarian ko sir iso nga ita nga may nag-CT scan ta sapay ko mati apo sir ta no ananto resulta di CT scan ko ma-schedule to di operasyon ko sir sapay ko magkanapo ta madanunan to di operasyon ko sir. Yes, ma'am kamaudyanan na awatin nyo detoy ited da nga tulong nga detoy ma'am ket dakkel nga makaisalbar iti detoy pasyente yu palalo ti yaman mi sir tada kami nga pamilya sir narigat ti biag mi. Sa dabalang binaybas di anak ko no kumaada aramid na sir apay ipalubos ng awan ti kananda sir da na minsan nga malum nga awan apo yinda ay nang ikanak man palang ti bagasyo ko na sir kunak mo ada anak ko ng pagbinglayan ta atawa mo't bagas mi kunak sir so hindi kak tadagi apo kog ti panunutok sir no mangliwat da mangan ubing 5 years old kan 1 years old di anak na ijay nga nabati sir iso ko na mo apo kas ano nga tang maaramid na sir ket di jay awan pay chinelas na di pagpakit no nakita di pagpakita na sir nga chinelas di asawa na di jay sir ket no ko maaramid na di kasi akat hang ko maagur-uringan hang ko mga mapanagbat baton adapay sakit na di anak ko sir tada bukol ti patong na ket no ko maadot kwarta na sir napaikat na ko man ang ada na minsan sir nga nang inggurigor na ket no kumalang ada kwarta mi na ket kami kumalang pa
kita dito bukol ni Jason J. Patong tagurgurigor ko na sir. Okay po. Nagtumtumar latamot sir alakat kaasi ti apo makabangon to mani nga mapanmat mang kita tay pagsapulan ti may panggap pamilya na sir ay apo kasi narigat ti biag mi sir. Ayan, yes mami. So ayan mga kaibigan, medyo emotional ni mother gapwanan nat haan lang gayam nga daytoy apo ko na iti addaan iti sakit no diket pay madama iti panang check up dagiti do doktor kanya na ditoy hospital iti syudad ti Batag nga isuna ket agsagsagaba iti detoy sakit a cancer isud gapuna nga dagiti kakabsat tayo dagiti agbibuya followers iti BMT JCQ online TV channel no adda iti kawadwadan na gagayem karabsat ket ibingayan tayo lang kumay iti sang kabisnget nga blessing ni mother tapno ti ket adamet iti aramaten da in the future iti karetoy dumandani pan naka i-schedule iti operasyon na mga ka-JCQ. 100 din. 101. Ay, 101 lang sa dapat. Yes, po. Another 101. Wala po 100. Anak na teti nga inpaayo nga tulong kada kami sir ma'am agyaman kami unay ti ado ta ada pang supusop miti gaston di anak na ma'am kan digiti anak na nga nabati ijay jak pay matratratar da idan ma'am imbag ta deti inauna nga anak na 5 years old amo na agluto sir. Makapangandan sir tirabiin umulidan dududwadalat ta sir di balay da naging ganaman tibigatun gasya at jakpat matratratar ida sir ata di kalman na pang kami ijay korte nagrabrabi kami magmanin sir so dalatan na sir nga dududwang agkabsatan so sir so nga agyaman ako nay kada kayo amin nga nang tulong kada kami kun ako na sir ta kuan partes mo ti pamilyak ida ket no di kam tukad makasubsubad apo nintukad lang apo Dios ti mangted bendisyon yo nga agnanayon daglalo dagitay adaji abroad bendisyon na nakay ti apo tiin kay pinagtrabaho ma'am sir. So nga agyaman kami unay kada kayo dayto nga intulong yo jay apo ko sapay ko mata ibagbagada sir nga i-transfer da jay bigan ta ikwadan sa no mabalin makaya na nga maopera itatga po ta DJ amana sir awamot ti kadwa di manugang ko nga mapanjibigan iso nga jak amo sir tano syak lang ti mapannana baka syak mo ti muno nga matay no sa bali lang ti gasat na dito ubing ta ang amo ti gasat na no makaya na di operasyon kas jay sir ti ko na di manugang ko tano syak mo sir ti mangkuy-kuyog kas tuyak mo nga rod baka dapay nga syak ti maatake nga mangkitan sir iso nga awamot adumot pamilya mi parte ananti pamilya mi sir nga daduma kasi duwat anak ko sir may kadwa nga anak ko DJ na baybas adumot digiti kakasinsin-sindang mang kuyog ko maji manugang ko sir nga magbasbasa damot iti lawag so jak amo sir no kasano ti plano di manugang ko no mapandamot laeng wenno ana